Barije dinot bol hara lamilong, te ikkunu ami bolo pilot jer, ei hulo hul balukkun song somajje mille. Te ami olode iben onno ekkan match noi, friendly match, just practice guri de ai, hegani warm up ragette ai. Ekko pillo lamibong ami. Ei, ei, iyot. Ibe dai, oh. Ei, ekka dega. Pillo. Degangor do iye bekkunore de. Hello. Hello, ho. Te se jodani do. Eni dimari tel do. Dimari tel do. Ele menjiri hara jene madi oye, adi hara jene. Na. Te hoi bojor olli? Jo bej diri noi de nai. Bej do diri noi. Adra boro olli de ai. Ene football hara helele, janye but ole te gomme ai ekka safety thai de ai de. Ete ole ek dagi no janon do hele. No janon do. Bek guri hi nang hoide. Abala aro ono mat monne, bauri mattot. Ar jai hok, janye madot sigi palle. Madot siga nai. Te ecche do bohut hi nang hoide aram obo dokkan noi, hitte hole degabo thanda gocche, iye so degabo condition an megulo gocche, plus hi nang hoide ekka ekka sigon sigon jor pudo porer pottonne ikkunoyo. Tara tin team obak ikkunu. Ba, debabo jor de, jor dinei bijol bijol oye. Jo jai hok, but age, ek dagir ek dagir but nei ni. Ei se but nei gun ekka dikse ai. Ba. Ekku draw olakke ai, ei draw oi ai, penalty kick maramari otte ai. Both side-ottun tara penalty kick matton, dega jok. Goal noi. Te haragan draw do olo, draw oi ai ekku penalty kick maramari otte ai de. Ibe save guri pacche dole gurinei. Te ikkunu dega jok ite save guri pare ne no pare. Ibe olode golo baredi guri jeyegoi. Te ejo song doro doro agon tara. Ibe gollo tang no pai, gollo uguredi guri jeyegoi. Te ejo ekjoneyo gol ekko dedi guri no paron. Te ibe ole Injep Chakma maribo ikkunu. Oh, ekdom dol. Sade hi do gorana pore do, dole guri gol di pare. Te ibe Injebe marilo, te gol di parilo. First gol tara di parile. Te ekku main keeper boi marelloi. Dega jok te di pare ne no pare. Wow, ei iguno dol agon engiri. Teo dole guri gol dilogoi iye so. Te dega jok aro igune di paron ne no paron. Ikko mane same to same oyon, draw oyonne ai. Do side-ottun draw oye olak, aro ibe maramari goron dega jok se. Ite hiyo goal tak no pai, hintu bej shoot gocche noi. Senne bej shoot gurile goal tak pa no jai do. Ibe honna marer? Accha, keeper boi marette. Oh, teyo aramse guri dilo goal lo. Te ikkunu se goal loi tara winner olak. Te ikko final match helebak. Ei janye nibili jagat helana hom noi, aro bala, aro bala helanne dole. So. Goda nibili oye so. Sanne nibili ugure hara helade hom noi. O, te gulibo sari te jak. Out ball, out ball, out ball. Sanjoy out dibo ikkunu. Oh, back. Handball oye, ikkunu tara kick, free kick don oi je. Ar sedokke gat dena o, dijon dijon gat. Ba, ejo agey. Uta hullo, ah. Sot thak pedo dole guri. Oh, budum budum poronne. Ai, goda bijol do, iye grass aniyo bijol, iye plus hi nang hoide, madiyaniyo bijol. Ba, save guri pacche. Ba, ekkatte camera no lage iye so. Balakke vlog gocchong mui. Indi camera ano juni bollo no dedung, aramse camera ano lagelunni. Goal. Goal helak ekko. Te ikkunu ei ebeladi team-o olode winner oi gelogoi. Binoy dayo team-o winner oye so. Oh. Accha. Ekko aro next. Ye final na ekko iyan final solibo de. Accha, ye ugun juri polak tara di team-or ekko final match heladon, honna jide honna ara ekko hobor pebong iben. 10 minute somoy aide. 10 minute juni hi nang hoide purele tara penalty kick maramari goron, free kick. Ui, are! Ba, ui, ute dilo hoide goal. Iye, ba to sigon noi. Iye, degor ni. Nola doro age munchor bo iye. Monjit Chakma ta nang olode, te dilo hoide goal iye. Jersey number 10. Jersey number 10 noi goal dilo goi. Te ekko tara champion gelak, plus na hoide prize ano helak hoi de ai tara.